Hola amigos, hoy vamos a jugar con mi motora. Mi motora es muy conmigo. Esta es la motora y me voy a montar. Ya a prenderla, ¿ok? Ya está prendida. Vamos a irnos un paseo, ¿verdad? Pero licencia y nada. ¿Tú no tienes qué? Licencia y nada. ¿Y cómo tú vas a correr? Los policías pueden detenerte. No, porque yo estoy muy rápido. ¿Y tú te vas a escapar? No. Eso no se hace. ¿Tú vas a hablar con la policía? Sí, vamos. Un paseo. Ya dimos un paseo. Y ya llegamos. Dale un paseo. Lo que verás te lo sabes. Escríbete mi canal.